Ntxawg tsis tuaj hnub no. Ua kom yeej no. Ua tib thiaj na, koj sawv lawm yuav muab koj xyuas na. Kuv los, kuv swb koj. Tib thiaj ncaj yam lawm. Tij laug Xyooj ntshai kuv os. Na, npaj tau os, neb ob leeg na. Ib, ob, ib, ob, peb. Ne, cau kas xwb. Ua kom ib tug muaj yeej kiag. Npawg Ntxawg tsis tuaj ces tij laug Xyooj yeej tsis muaj hnub qhau noj kuv li. Tij laug Xyooj saib pom qhau, tam no qhau kuv tsis tau. Tij laug zoo zug na koj tsis hais a. Tsam no koj ntsej muag liab yog ntsej muag. Npawg Ntxawg koj tsis tuaj los kuv yeej tsis zoo swb li. Npawg Ntxawg, koj tsis tuaj los kuv yeej tsis zoo li.